Dervişov Seytumer. Doğdım Vorun köyünde 29 senesi. Menim eki qarbabam, biriniñ adı Smail, biriniñ adı ne edi, Derviş edi. Ana, bizni vısılka meselesinen Vorun köyünden, Vorunda, Vorun köyünden biz qaçtıq, babam bizni alıp qaçtı i skitались köy köyünden köy kene, Qarasuv, Suvdağ, ne, ne de şunıñ adı, Aq-Qaya, Sovhoz Maydan, vot qaçıp gezdik, ahırı qaytıp kele kele Qırımğa qaytıp kelâlmayıp keldik, qapadılar, bu da quvdılar. Soñ biz köçtik Novorossiyske. 25 yıl Novorossiyske.